Banyak banget nih yang nanyain apa sih bedanya golden honey dan pure honey. Nah, dari ukurannya sendiri, mereka tuh sama-sama punya kemasan 200 ml. Untuk golden honey ini, madu hutan murni yang dipadu dengan jahe, habatus sauda, kunyit, mint, dan herbal lainnya. Kalau si pure honey ini, 100% madu murni ekstra bipolen dan ekstra propolis. Kalau golden honey, manfaatnya untuk mengatasi masuk angin dan lelah sepanjang hari, mual dan pusing, melegakan tenggorokan, mengatasi flu, batuk dan pilek. Kalau yang pure honey bermanfaat untuk menjaga imunitas dan metabolisme tubuh. Meskipun kandungan dan khasiatnya berbeda, tetapi keduanya sangat bermanfaat untuk tubuh. Jadi, madu maula mana nih yang kalian butuhkan untuk menunjang aktivitas kalian?